Sarik ni simi YTF rok jehetu time rijak tabuk 12 tamkha sing sikla rok bubak rano logirna ni khnan simi je bubak 11 tan simi je hunger strike unto death je khain nemani bono logirna ni sing tini ni advance 27 ni simna singkai sikla rokai oro 4 ta ni sim phailajak tau 12 tam tongo sing joton toiring lajak khana buwaro nasing lajak singbo omono bubara jehetu chaya ningya tongnai sing sikla rokbo chaya ningya tongai bono logiri thanai taksu jora o horo je sing 4 ta simi hisab khamani pray 500 থেকে 600 sing delegation naka ngai ampore khana fungo baksa yang phasing phaipano hate gotoro phaipano baksa gana gani jati gusti no thuna thangjak to boro khana phung 8 ta mising phaisok painai to bo tabu horo simno oro tongnai ngai pray 500 600 jon omna ang koina musungo joto lukurokno oro phai buwaro logirna ningthum tai sara tirpani tiprasodopani lukurokno bubagarno phanthona ni bagi bono uklukti phandana ni bagi logio tongai bono phandana bagi joton toyaring laijak ebong orobo 11 ta simi je starting nani o hunger strike ko joto lukurokno phai logirnai hambai Puilano chini media friends no belakan hambai tini o harko thukni jarao norok tini chino phai omahake chino logri tomon bagai puilano chini bubagarno belakano hambai te khulumya faro te chini tini o jaga phai sokpaijak chini tuidului tongo chini jotone khachuksa chini YTM ni chini honorable president te tota chini TTIDC ni honorable EM borong bonang Runial Da Burma te logio tongo chini borong bonang working president borong bonang Prosmit Da Burma te tongo chini YTM ni general secretary borong bonang Lemon Da Burma te chini Sipaijala chini journal ni chini joint chairman borong bonang Rakesh Da Burma te chini joto YTM ni warriors rok tini o hol kuthum jaro tini oro jung joto palge kuthum laijak ta kinto joto saimano jung already jung chini bobagar ni khukti saklaijak chini dofani mante shokte ni bagai tini bobagra tini omsikai bo tini win sakna sacrifice khaitang omha leader jung kono jaga bo nugya khu kono mane nungna klaya khu tabok jung saimano je chini bobagar tamo obab tong boti rasmela tong rangchang mairang botini maisi tongnai borok tini botini chini bagai chini dofan bagai one suge botini tini lamo asugi tini botini maiche khlai botini hunger strike khai tini dorna as tongge oma high leader jung tini buskang mane tongoi jung tini bon logiri ka jung sabn logiri nai an bagai jung tini joto sara tirpan tipara sarok joto youth rok jung tini joto youth rok tini or phai kuthumjak jung nangke jung langmari thangnai tobo jung bubagan logi tong chobak khlai chini bubagan choban jung khlai khlai chin dofan bagai jung permanent solution klangi thangnai oma hini jung tini horo chini advance phai sokbaijak khana chini bubagra phai tongo chini bubagra boinar joto suilai di chini bara kaham kren khlai o choba koplaing mana dik target la busu borok ko hunan tongman target to omo ang tamono omsuk phaini sangka omse double phainai abo tabuk norok media nokte siu kami kam amse nokte report mano chini slai thanke norok aboni norok je report mani tong kami kam busuk bor asukei khayug yugi tong singtini abo party ni abo dofan bagai chini bobagar choba khaitong o choba bobagar je choba khaitong mani bobagar je chini bagai je hunger strike khaitong mani abo tipar mothan bagai ya sara tirpra sarong bagai sara tipra sarong ni permanent solution bagai am bagai o choba o jot tipra sar phainai even tipra sar simia je non cover speaker like one sar bo phai or join khepena haisi jin tipra sarong ni je permanent solution bagai lai thangai salago bo hai kodro program jang aguli astable chungna kholaka kabang kaini ka tham pandang manu kapro
feel si borok saking thang asta bo ino chikon chau bahake bogno asunan jagari man basana jaga fan mangla abo norok tep sinai norok media norok tep sinai norok no bo kamini busuk fain nong tan tep idea tongo जों तो अमनो सानमो जोंगो जे जों ओ चोबा अमो तिप्रा मथन चोबाया ओ चोबांका चिनि तिप्रा सारंनि ओ हानि बसारं चोबा चिनि बुबाग्रानि चोबानि बिसिं तै चिनि तिप्रा सारंनि जों परमानेंट सल्यूशन मारना थाङै दंगो आबन बागि ओ चोबावो कसा कखरां बलाय बते ता हिलाय जदि जतो हानि बसा जों चिनि बुबाग्रानि बसा जों जतो थानचकलै जों चिनि बुबाग्रानि लगिरना नांनाय lama tei mal khunglai sunani khana kicha phanase tongbla khai abuno songko lama to tasolai glak leng tangke o lama te mal khunglai rani le nong chai tong tamo tonglai जों तो पीसफुली ओ जाव चिनि बुबाग्रा हांगर स्ट्राइक तंनाय और के बनो हांग पिन खलाइन बागया जों चिनि राइट्स बागै चिनि बुबाग्रा चिनि राइट्स बागै चबा खलाइ तंगो ओ चबानो जों जत तिप्रासे लगिरनाय